Ndonge ndabahaye mwiriwe mwese canke mwaramutse bivanye naho mugenda mudukurikirana muherereye. Mwese mudukurikirana muherereye ku migabane itandukanye y'isi, abari ngaha ku mugabane w'Abanyamerika, ngaho ku mugabane w'Abanyaburaya mu bihugu bitandukanye, abadukurikira muherereye ngaha ku mugabane wa Afrika, abari mu bihugu vy'ibibanyi, uburaruko, ubumanuko, ubuseruko no mu burengero, mwese mudukurikira muherereye ngaha mu gihugu cacu Burundi, intara, amakomine, imitumba, ubucimbiri, imisozi bigiye bitandukanye bivanye naho buri umwe wese dukurikirana aherereye. Mwese ndabahaye gaze fyonda subscribe niba ukoresha ururimi rw'icongereza canke niba ukoresha ururimi rw'igifaransa fyonda sabone, hama uja ngaha iburyo ufyonde no kantu kameze nk'agakengeri, hama amakuru n'ibiganiro tugenda tugutororokaniriza bize biragushikira umwanya ku mwanya. Ndayishimiye atiki ndayishimiye rero niyo makuru ariko aravuga ngaha mu gihugu cacu Burundi, ariko aravuga ko abantu bateye igihugu babandanya kugisambura mu bisata bitandukanye, bagavye igitero mu gisata c'ubutunzi. Ndayishimiye akaba ariko aridogera abo bose baciye bagaba ibitero ku gihugu ko bagomba gusubiza aho bakuye, hama Ndayishimiye we akavuga ko rero abo baciye bafuma guhitamo gusambura igihugu no kwica igihugu, we ngo aho kugira ngo azobashigikire yofuma apfa. Ndayishimiye atangaje ko nta bwoba afite bwo kwicwa, naho yokicwa ariko apfiriye igihugu nta kibazo yogira, kuko aho kugira ngo igihugu gipfe nabi akiraba, we azokwemera yicwe ariko igihugu kibandanye gitera imbere, ngo ntazobura abazomwandika ko yayitangiye igihugu kandi ko yapfiriye igihugu. Iyo ni amajambo Ndayishimiye aciye ashikiriza aho rero hari kuvugwa abantu batandukanye. Avuze ko amazina azwi, yavuze bamwe bagiye bagenda bahabwa amadolari ngo baje kuzana ibirangurwa hanze y'igihugu. Yaravuze amazina adomako urudome, adomako urutoki kugira ngo bigaragaze ko abo bantu bahari. Raporo arayifise, abo bantu barazwi, baciye banyegeza ayo madolari yose ntibazana ivyo bari baciye batumwa kuja kuzana hanze y'igihugu. Arasaba ko abo bose, buri umwe wese ayo madolari yaciye anyegeza agomba kuyazana agasubira muri trezoro publique, akaja mu kigega ca leta kugira ngo abandanye yubaka igihugu nk'uko Ndayishimiye we aca abivuga. Ni mu gihe rero hari bamwe bishinze kurwanya ingingo Ndayishimiye ariko aragenda afata, harimo Colonel Reveriyano Ndikuriyo ndetse na Prime Niyongabo. Abangaba bikaba bivugwa ko bashobora kuba aribo bavyinyegeje inyuma ikonte y'umugambwe wa CNDD FDD. Ndayishimiye yaciye ahagarika ayo makonte, konte y'umugambwe wa CNDD-FDD, aho baciye basanga hariho imiliyari 164 zose kandi zaciye zinjira kuri iyo konte mu gihe gitoya cane kandi umugambwe utabizi. Bikaba ngo baba rero ayo mahera yaraciye agera kuri konte binyuze kuri Colonel Reveriyano Ndikuriyo, akaba ari we aja kuyanyegeza ayabitsa kuri iyo konte. Ivyo biriko biravugwa ko rero abari abanywanyi b'umugambwe CNDD FDD boba bari banyegeje amahera muhira, hama bagaca baja kuyanyegeza kuri iyo konte y'umugambwe wa CNDD FDD babifashijwemo na Colonel Reveriyano Ndikuriyo. Izo miliyaridi rero zibitse kuri iyo konte, umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye agiheza kubitahura akaba yaciye yugara canke ahagarika izo konte. Nta numwe arekuriwe kuja kubitsako canke kubikura amahera kuri iyo konte. Iyo konte ni y'umugambwe wa CNDD FDD, akaba ariho haciye izo miliyaridi zose zija kunyegezwa. Amakuru aravuga ko ivyo byose byari kuzomara guheza Colonel Reveriyano Ndikuriyo akaja kubikuza
ya mahera akaza aragenda ayaha abari bayaciye bayamuha ngo aje kuyababikirizako, kuko kuyibikiriza bitari bikunde, ntivyori kwemera kuko batari barekuriwe kubitsa amahera arengeje imiliyoni 10, kandi bo bari bagiye barafise amamiliyaridi n'amamiliyaridi. Izo miliyaridi rero bakabona ko zagomba kuhinduka ibipapuro kandi arizo baciye biba mu itunga ry'igihugu. Ivyo byose vyaraciye bibashavuza. Kuri ubu ngubu rero agashavu karaniga, agashavu ni kose kuri abo bagabo b'ibicocoro baciye baja kubitsa ayo mahera kwa Colonel Reveriyano Ndikuriyo. Ndayishimiye ibintu yabivangavanze, ndayishimiye nta gufyinata, aho kugira ngo igihugu kibandanye gupfa azokwemera apfire igihugu. Ntago ariko arafata ingingo nk'iz'umuhisi Petero Nkurunziza. Uwo yasubiriye Nkurunziza yarabareka bakiyibira, ntagikurikirana, yari afise itunga ry'igihugu benshi barivye, yewe nawe bavuga ko nawe ashobora kuba yarasahuye itunga ry'igihugu akarijana ngaho mu bihugu vy'amakungu, aho bivugwa ko yoba yaraguze inyubakwa zitandukanye mu gihugu ca Espagne. Izo nyubakwa akaba yaraziguriye abana be, abana b'abahungu harimo Kevin Nkurunziza ndetse n'umwigeme wiwe witwa Dorcas Nkurunziza, nawe ngashobora kuba yaraguriwe inyubakwa ngaho mu gihugu ca Espagne kubigwa biri hafi n'ikiyaga. Inzu nziza cane, inyubakwa nziza cane ziherereye hafi n'amazi ngaho muri ico gihugu ca Espagne. Akaba ariho rero Nkurunziza yaciye aja kugura izo nyubakwa. Ni mu gihe rero bigenda bivugwa ko bose baraciye biba itunga ry'igihugu ku butegetsi bw'umuhisi Petero Nkurunziza. Bari barabigize nk'agakino, bari barabigize ibintu bisanzwe bakora nta kibazo, ntawe abakomakoma, barikoreramwo. Kuri ubu ngubu Ndayishimiye we arabona ko ibintu vyayangaye. Igihugu c'u Burundi ni icanyuma mu butunzi kw'isi. Ivyo Ndayishimiye nivyo adashaka. Aribaza ukungene abarundi barahinga bakorora bagasarura canke bakimbura imyaka n'ibiterwa bitandukanye, ni gute igihugu c'u Burundi gikena? Igihugu c'u Burundi kiri mu bihugu bitanga inzahabu n'amabuye atandukanye. Ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi amabuye y'agaciro canke ubutare, ivyo byose ni ivyinjiriza igihugu, ariko mu by'ukuri ntago bicinjiriza kuko ababifisemwo ukuboko nibo aca aja mu mifuko yabo. Nka Aregiyome Bunyoni, ibirombe vyinshi vy'inzahabu vyari ivya Bunyoni, niwe yacukura inzahabu, niwe yazidandaza, niwe yagurisha itunga agaca ashira mu mufuko iwiwe. Ivyo byose rero bikaba birakaza canke bishavuza umukuru w'igihugu Varisito Ndayishimiye, agaca afata ingingo zikomakomeye cane zo gukumira abo bose bariko bararya itunga ry'igihugu, cane cane abo bagabo bari barigize ntakomwakomwa ku butegetsi bw'umuhisi Petero Nkurunziza. Haravugwa kandi abanyabigega bahoze ari abanyabigega ba leta bariko barakurikiranwa mu kunyuruza amahera. Bari baciye bajanwa kuri sentare ya Mukaza, aho baciye barenguka, aho bari bazi ko rero bagiye kuburana kubandanya bapfungwa canke ko bafungurwa bakazoburana bidegemvya. Muri bo hari harimo umukenyezi nawe muri iyo dosiye ayirimwo. Muri abo banyabigega nkuru tukabandanya kwibatohoreza, tukazobashikiriza amazina y'abo banyabigega, ni bande, bari itunga bivye rirangana iki. Ivyo byose tukabandanya tubibatohoreza ku munsi w'ejo, tukazobibashikiriza mu makuru yacu ari imbere, amakuru yacu ataha. Kugira ngo amakuru mwene nkaya n'ibi biganiro bize biragushikira rero, nibukoresha ururimi rw'icongereza wafyonda kuri subscribe, nibukoresha ururimi rw'igifaransa ugafyonda sabone. Amakuru
amakuru n'ibiganiro tugenda dushikiriza bikazaja biragushikira umwanya ku mwanya. Mwe mwahejeje gufyonda subscribe kandi tukaba tubakengurukira cane, muri abo kubahwa. Wewe utari wafyonda ko wumvirije aya makuru bwa mbere, fyonda ko maze amakuru nawe uzaje urayaronkera ku gihe. Iyi ni Burundi News. Mwese mwafyonze ko turabakengurukira cane.